Limbano rasyumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Saan ka nadano ni Tay, Crisante? Kuna ni Dalmas, anapan ka kano iti balay ni Don Gonzalo. Adalang napataga nagsaritaan mi. At malagip ko, saan ka di nga asidag iti nauram a bodega? Ti nakapasamakan ti rangat iti rabi. Nakarangat da kanumanan ti alien. Anya? Nung ta makamag mo day nga alien, amangan nung maagaw mo, ti bilig na. Anya? Saan mo ka di akayat tagbalin anabilag, akas iti day nga alien? Sinalbag. Anya dayta asaludsod mo, Rodea. Asino ti di mangayat nga agbalin anabilag. Katurehan ti adu ti kwartana. Anyan tulakit din no kaslag iti day a parso anabilag. Kumtat ti bala. Saan amatay? No nabilag kanton, awanan ti gapuna, adi mo maala ti gamang anay lemeng iti lansat ti taang. Saan ka di apudno ti kunan? Pudno. No nabilag at ton akas iti day a parso. Awan ti jakton kabailan nga ramidan, Rodea. Kabailam ton at agikuan ti si bubukal al lubong. Lubong? Uwan, nalawat ti lubong, saan ka di? No si kanton ti kabilugan, kukwam ton ti lubong, kan amin a kinabaknang. Anya? Saan ang nakakatawa ti bagbaga, Crisante? Saan mo ka di akayat ang mapasamak teta? Ngam, masapol ang makamag mo dahil jay nga alien. Matnagan iti palabok ko ni Crisante. Asino ko ma, hindi na kay tagbalin, anapila? Dandanin mapasama, no day tati kalikagom ko. Kasapulak ni Crisante. Uwan, kasapulak ti atipan ko. Ngamamok, asaan na akabaalan akamagan tay jay aparswa. Saan ko matamaaklo? Anabilbilag ngam siya tay jay. Uray pa'y iso ni Kumar. Naglakamot dyan, ti panangipatakderyo iti kalapaw, kandi baak. Kabawan mo't lang, hindi Kumar. Mas daawak nga raw. Saan nga imay nangal daw? Nay bakit di ata saan mo't imay ni Crisante, kat sapulan na ni Kumar. Ang mga numairamraman ta. Ay, baak! Uray ta napatakder tan ti kalapaw. Inkaman kitaan ni Kumar, iti kapanagan. Ay, talaga ba ramraman tapitong. Arig na salsalakniban na ta ni Kumar. Ikasanunukid dawan to ni Crisante, apapanawon ta ni Kumar. Dahita ti saan amabalay. Saan na atang tibiyag tayaw sarang. Ni Crisante. Apay nga ta dito eh. Ang kabakabaak natin. Samara. Ada pa malubos ni Ninong Gonzalo. Asarong karang ka dito pagtrabahuan. Kan adaranta kin Ninong. Kasta ka di? Mabutang samot ni Komar kanyak. Napan ni Rodea iji bangkag. Ket awan kano ijay ni Komar. Napantimulong ni tatang kadamanong Komar ken manong baak. Tagala da iti aramiden da akalapaw.
Naaman nyo adagos anapuran ti kalapaw ni Komar. Tirong, kasaritan pa man lang ni Samara. Inak lang iti opisina ni Ninong. Manipod inton malam. Syakton ti mangitulnogkan ka, Samara. Samara! Apa akas tati panang kitam kanya? Naan ano ti rupam, manong tirong? Nagatwa sukat mo? Saan mo pakibiyangan? Agyaman kakit di. Tas ibibiyag kapay. Siyak siguro tinay karya makapatay kan Kumar. Patayam ni Komar? Apa nakiktot ka, Samara? Talagang sakay kayat mo ni Kumar. Ngam ni Boss Crisante. Saan ko kaya ta sumbatan daytang ibagbagam kanya? Tamangan no ad-adangag pagkad ni Kumar. Talaga amatay. No saan na pumanaw iti tayo iti lugar. Lading ite, saan mo ko maapanunutin a kinabastos dayto eh? Sige, panawad kan. Masapol ngagtrabaho ako niyo. Agsagana ka, Tirong. Mapantay di bangkag. Anya ka di pangpanggapan niyo, boss. No anya ti jak nalpaskin ni Komar. Sikati mangituloy, Tirong. Naglemang idi may kami dito'y bangkag. Iso nagpupungtutan mi a pinuuran ti kalapaw na. Boss, anya ti kayat yung aramidag kan Kumar. Patayom. Ha! Salbag ka? Apay nakigtot ka? Oh, Di mo ibaga. Mabutang ka, ha? saan ka mabutang, boss? Paltugak laang na tayan. Ngam no makita da mapitong ka na siya nangay. Kat no ibagak nga uray da mapitong kanana siya ng katpatayam. Kabalam? Boss. Denggam ti ibagak. Inton madamdama. Numatay dagiti nga agasawa. Awanan ti makalapad iti kahit kong aramidan kini Samara. Sa bagay ngagpaiso, boss. Mabayagan ajak pimatay. Agagatelan tayo ti imak. No siyak kumati ng patay iti dadya komentarista. Nakamasayag kumaan. Santo pa ya kinabailan dagiti pasurot ni Ninong Gonzalo. Amangan no si katitinodas day nga alien terong. Ngam agsagana day nga alien kanya. Numakamag ko. Kat maagaw ko ti bilag na. Syakton ti kabilagan kan kabaknangan. Kukwakton ti lubong tirong. Ay, nalpas mo't laangan ti kalapaw. Day, napulpulido manan ti panakaaramid na. Angam no ulitan manan apuuran ni Crisante, ganda giti tao na. Pitong, Ha, kita ang tasok mo nga. Nakrisante kang tirong. ay saus, ni Kumar lakit ti tirantada. Talaga asaan da nga inggaan ni Kumar. Kasano nga ron na ito'y lakay. Ay! Naman gaya man kalapaw dito banggag. Well, tirong. Nasuktan mo't la adagaws. Do asino kiti dagiti awanan nakam na nagpuor. Mapitong. Kagitay. Ay, nya ka di tigagarayo ko ni Crisante. Apay, saan mo't nga umasidag? Ni Kumar tirantami. Ay, adda na panandakin baak. Lakay. Ay, sarsari tayo pailaan kini Crisante ni Sianang tiraw. Inak ayaban ni Kumar. Ibagak nga adda kayo kin Crisante. Mabutang samat launay ni Komar kanya, nana siya nang. Ilimlim mga anak.
Adalain naladakan ba ak iti kadamortisan? Napadidayaban di pitog. May sapay ni ama pitong amabutang sa kanyak. At ako may bagat, may panggap kan Komar. Adya ka di dayta. Kaya't ko apapanawin nyo ni Komar. Anya? Saan to matlaan ngayon gani Boss Crisante? Aging kay ti sana matay. Aguli magkatirong. Ay, Ang mga no sa anak ang makapagtapal kat mapaltugan ka. ay, ako. Boss, tanawan kay ngarutan ka na siya nang ang mga numero maraman nakpay. Sige, Ay, nana siya nang. Kagurak ni Komar. Nunaskan amang tedak itidakkel agatad. Papanawin nyo laang ni Komar. Aramidak. ha. Itay ka nang pailang apimanaw da Crisante kentero. Aging nga ita. Awan da ba? At malaman. Napananta nga ta. Ang mga nung pinaayaban man ni Don Gonzalo. Awang matikas taan na ibaga dagiti pasurot na. Ay, piman matay tiyay alakad. Nadadaan dagiti adung armas, gapu iti panakauran ti bodega. Napaaypay dagiti pasurot na. Anang patay iti komentarista. Damag ko, ang nakapanaw ka nun dagiti aginda, iti asiddag ti bodega. Anya ti pagkitkitaan ni Crisante kada tayaw. Uray na kurapay tayaw. Saan tayo nga agbibisin iti kwarta? Apay asaandak nga inuray. Tasak ti kinasarita da. Ay, Ay, nakabutbutan ni Crisante. May ramraman tayo. saan ka nga agbudang? Sa gaysa tayo laang itibiyag. Ay, adama danaga na kiti kasta ngay bagbagam. Pagkalmaham lang tiriknam siya na. Saan atenggel ni Crisante tibiyag tayaw? Apay gabi na saan mo kinakuyong ni Kumar. Madamdamada ka nun nga agawid. Ada sisi imong da adakkel abanyas. Aday tamanan ni Tiro. Apay nga tangag may maysa. Samara! Agur-uray ni Boss Crisante Jerwar. Nagtulag kayo kanumat na ni tay bigat. Nga iso ti mangitulog kan kay di palayo. Ha? Kwa, Ororayam ka din ni Kumar. manong Tiro? Oh, mabutbutan kan samat kan Samara. Saan mo ama uray ni Kumar? Nagkapo kami kan Boss Crisante di bangkag. Mabutingan nga agparang kada kami. Anya pa ilan ti Ororayam Samara. Umaykan. Kaya't mo ka di nga ika magtatakyag mo. Tapno mapilitan ka. Sumurot ka niya. Pangasim. Di nakigaman. Di nakpilitan. Dandanita yun makadanon ije balayo Samara. Saan ka ngagsasao? Awan ngamin mapanunot ko nga ibaga, Crisante. Boss, amangan numatanagan ni Samara. Anya ko matipagdanagan na. Awan ti pakan anwam. Nuda kami ken ni tirong ti kadwam. Amang ano ni Kumar ti ada nalimod adakas apanggap na kan ka. Agpampamarang lang. Mabuting lagi ti Dayayan. Saan na makaliklik ni Samara kada kayo, boss? Awan sa bali pagpilyan na. Da kayo ti pagtungpalan. Agulimag ka. Ah, Sungbat ka sungbat. Saan ka matasalsalod-sudin na? boss. Dahil ta pa nagmanihom ti asikasuran. Awan, boss. Nakalasat ka iti pan nakadirra as titrak. Ngam amangan nusan mo amaliklikan. Ti pan nakaikanal tilugan ti Roma.
Jackie Palupo sa mapasamag dita, boss. Kababain kan Samara. Masapol ang matarayak ki kasayo. Bugbog ka, anak. Boss. Anya ayat ikunakken ka. Agulimag ka. Wen, boss. Tulang ka. Kinunag. Dahita pa nagmanihom ti asikaswam. Samara, naggapo kami kinitirong iti bangkag. Mabutang samat una yan ni Komar kanyak. Di Crisante gayam tinagsukod kad ka. Naimpagtasanda ka pinagpanggapan ni Tidakas kiniti raw. Kuna ni Crisante. Nga iso ka nung timang sukon kanyak ija pagtrabahuak na. Ay, kapilitan abalasag ka. Saan min na nakasaritan ni Kumari tay pimbanaw kami kung tatang mo iji bangkag. Nanang, mabutang samutin nga paiso ni Kumar. Hey, lukas na nga agpaisaw, Samara. Awanan ti kas eskan na. Awanan ti kas eskan ng adda ditaw. Pumanaw laangay. Day. Tatam! Apay akas tamot ng tisaong pitaw. Kasla saan alalakay. Siyak tupay. Diyak kabutang ni Crisante. Sagkay sa kami lang itibiyag. Tatang, jak kaya ta may sarmak kayo. Iso nga agkalma kayo kumalaang. Iso naglagaya, ang nagmalmalam nga awan kayo kini Crisante dito'y balay na, tiro. Napan kayo may gaya, may bangka. Rinandami ni Kumar ngam saan ang nagparang kada kami. Mabutang san kada kami. Nadlaw ko ang napabot nga ni Ama Pitong. Amangan numapilitan amang papanaw ken Kumar. Anya? Anday baga, kini Crisante iti bigat. No kaya't natagbalin anabilag akas iti dayjay agang ganaat. Kasapulan amakamod na. Ha? No kas pangarigan, pasikati makarangit dayjay aparaswa. Kaba alam nga ta, tiro? Jaklam mo. Ngam ipamuspusak. Nunasken nga ukurak iti granada ken dinamit natap dumatay. Aramida! Ni Crisante gaya, tinangsukon kan ka iti pagtrabawa. Sa intulnog na ka dito'y balayo, Samara. Saan ka di nga imay ni Kuma? Saan ko nakita ni Kumar? Kat naliday ka, adi nakakita kan kuana. Saan mo't nga iti dayta? Amangan no kayat mo ako yugan ka, amapan iti kalapaw na ibang ka. Inton maminsan lang ng Rodea. Sumipingitan. Kan nabanuga. Saan ka ngagbutang no siyak ti kadwan Samara? Awan ti takas amapasamak kan ka. Kabailan ka asalak nipa. Nangag ko dahi nga imbaga ni Rodea kini Samara. Tinagawatak. Pilitan na ti anak ta amapan ijay bangkag. Tapno kasarita da ni Kumar. Duha damot nga ro da babae. No dagpang kapiti dakas kan kuana ay isos. Delikado Nuko damot ni Rodea nga awan rumbeng apagbut da. Ay naturag no kasta. Kasla saan nga raw nga asi-asi a babae ni Rodea. Nay. Anya ti kayat mo sawon iti day tapitaw. Kasmet laang kini Kumar. Kila at adimtang ni Rodea dito'y lugar tayo. Ipagsidsid da awak. Doon niya launa iti interesan ni Rodea kini Kumar. Ay, Pitong, sana tila pampanunutem. Ang mga damot panagaya at ni Rodea ni Kumar. Ay, saan ang nakaskas daw na ita, tas ikamatlat ng ibaga. Nataer ni Kumar. Tatang, na. Kasla, damanong Kumar ken Rodea matipagsarsaritaan nyo. Bunyag pa iso, isuda nga road anak ko. Ay, jak madamo kang tatang mo.
Ano anyala di tan ti mapampanunot na may panggap ka da Kumar kan Rodea. Ay, takasano nga ben, Samara. Pilitan na kaitay ni Rodea amapan kayo ije bangkag. Kat sumipngitan. No, anya launay ti interesan ni Rodea ken ni Kumar Ama Pidong, nana siya nang umayak man. Ay, ni Manong Kumar! Manong Kumar! Mapitlaan nga! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman at tasim marungkar ka dito'y balay, Manong Kumar. Kuna ni tatang nga, apagbiit ka nulaan, anak kasarita da ka ni nanang. Ado tinaramid ko iti dayto nga aldaw. Ni Crisante nga minti ng sukon kanyak iti pagtrabahuak. Jak nakapagkedked ken kwa na. Itay pa'y labigat nga imay day di opisina. Ngam amok nga wanti da ka sa napasamaking ka. Gapota kasarsarita ka. Naibaga ka din ni nanang ken ka. Ano mabalin kat? Aglemang kapaylaan. Awan, naibaga na. Ngam saan ko nga ramidin dayta Samara. Awan ti ka po nang ilimangak ni Crisante. Nakasagahan na kamang sango king kwa na. Nakaro namin ni Crisante. Apay pinuuran na di kalapaw mo. Mabaling ko kumaalap da nida. Ngam dakkalakit di ariribok tinapasama. Amo ka din ni Crisante. Ngam mo yung isutinang poor iti kalapaw. Ni Rodea ti kasarsarita dagiti pasurot ko. Rabiin, ngam imay pailaan. Nagdiretsyo dito ay, kalpasan ti panagkapit iti balay na Samara, tiro. Jak na alo ko amapan mi kitaan ni Kumar iti kalapaw na, iti bakag na. Kunak man no pimanawan ni Kumar. Tapay ka no. Napabot nga sa iti panang puor dagiti kakadwak iti kalapaw na. Dahil dati saan ko nga mo? Saan ko pa'y nakasarita ni Kumar? Amo ka din ni Boss Crisante nga agdaka, Rodea. Saan pa iti kunak? Madam naman na sumreka. Nalamis di tiruar. Sika, ano kaya't mo nga ipakaamukin ko na ti kaadda? Agin lalaing dayjay a komentarista. Tanda nilang arudan na tay. Naturad pa ilang agprograma. Sige Ninong. Inton bigatan, nga ituloy tayo ti agsarita. Sinalpag. Nakapaglamang lakit din dagiti agindag iti asidag ti bodega ni Ninong Gonzalo. No saan kumaaman nakibiyang dayjay nga ilin. Naggapgapan dayjay a parso. Boss! O nya, Ata ni Rodea, boss! anya? Nagdiretso ka no ditoy. Kalpasan adina na alokoy ni Samara ang mapantakitaan ni Kumar iji bangkag. Oh, agkatuan samat na Kumar kan Rodea. Saan pa'y ngamin nga amo ni Rodea? Nukasano, ti kinarungsot ko. Boss, Uray babae. Saan ko akay lalaan ti kinapintas na. Pero, Amangan no sa bali ti pampanunutan. No apay nga iyas asidug ko ti bagik ken ni Kumar, Crisante. Agkalma kalaan. Kan saan mo nga'y parik na kini Samara, akaguram launay ni Kumar. Taamangan no, ad-ad nga awan namnamaam kan kuana. anya ti kayat mo asawan iti dayta, Rodea? Agtalag ka kanya. Pagimbagam dagiti nga aramida. Saan ka amaawatan? Saan kan nga agsaludson? Intundom kang ti panawan. Agyaman ka kanya, Crisante.
Bayang pailaang ni Kumar. Aglalo, saan mo ama panagnakan? No agar aram ni Kumar kini Samara. Kaya't mo asikat itong palag kasta. Amo ka nabilag ka? Adot kwarta? Agawid ak manlangan? Mabitla ang Rodea. Anya ti kayat mo asawan. Siyak ti rumukmakan ka. Tirong! Igawid yun ni Rodea. Pagsublyan nyo dito'y unag. Anya, ti kaya ta sa wanda ito eh? Apay anak ka si Ratigate? Palupusan ta ka. Rodea! Imbirin ni Boss Crisante. Asaan ta ka palupusan? Agsupli ka kano? Anya kumapay ti pagsaritaan mi. Kat saan naklangarutan na dangdanggan? Anya ka diti saan nyo nagkinawatan? Pagimbagan na ti ibagbaga. Saan nakit din nga italtalak? Palubusan dak. No kaya't nakakasarita ni Crisante. Inton bigat laangan. Ibilin mo kadagiti kakadwang. Aluk tanda ti gate. Okay, pagakan Boss Crisante Rodea. Mabitlain, aguray ka! Saan nakangam amo ni Crisante? Ang kaluwat ka niya. Isundo ti agbalin nga atipan ko. Unay kinabak nang naamin. Masapul nga agtulnog ka niya. Kat ipaayak itibilag. Nga, masapul atong pala na amin nga ibagak kadkwana. Siya tunti amo na. Kat babaan ka niya. Agtumpal kadkwana ni Samara. Siyanag, naragsak ni Samara ang nakakita kini Kumar. Wan, nadlaw kumot dayta. Nalaos tiragsak na. Awan pa'y may nga aldaw asaan daan nagkita. Asla na iliwan launa yan. Ngam, ay, karibaldan samot kini Rodea. Pitong, anya man dayta nayapang panunutam. Is, maturog takit dayta. Dakpay nga ron makaturaw. Ay, sagayam na sarungkaran titalon ita nga aldaw. Amangando awan mo't danumnan. Unag pa isaw. Manipo di nagraap tayo, na minsan lang pa yan nagtudaw. Saan pa ikit diyan napigsa? Iti mo't lasurong nagtutudaw. Dahil tangarod ka. Hindi mo't nagtudo man ay. Ay, wala, maturog takit din. Uwan. Di, Day. Pitong, nanggagdi sa Mara ti panagsarsarita ta. Ay, dahito iman abam. Adula amin na malaglagip na. Nang, nung masapa kayo ang mapanitibang kagintong bigat, ada ingendak tuman, kasumurutak kada kayo. Ay, sakton, timang ringkan ka, balasang kau. Maturog ka nga binan lakay. Ay, uresi ka, Samara, maturog ka matgitan. Nauli makindag lawlaw. Kaduan natin nakaturog eh. Ngam adalang sumagpamanualugan nga giblawas. 5 ba sa kita tinapura na budika ni Don Gonzalo. Kaslawa nagbambantay. Gapo nga ta, taawan bambantayan da. Wino, ada sa bali anang ibaunan na karakwada. Ija di pagturungak. Kaslada na kitak ti alugan. Magnaak itinasipngat apa sa ti kalsada. Tapno sandak amad.
Talagan sa makagura ni Rodea kanya. Anya ti kayat na. Syakti parukmaan na. O anya. Nakad-adayo ka pala. Agtukaw ka. Wan boss. Nagyaman boss. Uminom ka. Wan boss. Patugag Anya ti imbaga ni Rodea kan ka. Anya ti imbaga ni Rodea kan ka. Uminumak pa boss. Naimas na talaga ti arak boss nga mawan pulutan. Boss. No, kayat yu kano akasarita ni Rodea. Mapan kayo. Ijay pagnanaitan na intun bigat. Saan asyak ti adda kasapulan na tirong? Oray pumanaw ditoy. Agkuyog da paikit din ken Komar. Uminumak pa boss. Salbag ka. Naimas di arak. Naggasat ni Kumar boss. Sakla kuman. Anya ti katawaam. Ken. Anya ti kunom. Ha? Ay boss, agang angawak lang. Angaw. Korso na adam ni Rodea. Inumak tayo tabanag boss. Tamaparte ka kon. Tapno jak marik na ti sanahan. Boss, nagpintas kami ni Rodea. Nagputaw. Nita. Ulitom man. Nagpintas ni Rodea, boss. Inuulit mo man ang timbang Oo tay. daw. Sige. Uminom ka. Wan, boss. Ano nga rin dyan? Kasi ti babae. Pilpilitin da kiti lalaking isara kiti logan. Naskan ang makasdi ka patagos tela. Hoy! Anya ti kita sa manila. Aguma kayo among paltog kanya. Agtaray kan mo matayo, babae. Talaga asam dengan apaltugan. Dahil timut cara midek kada kayo. Anya ayat ti kuku ang abigbigat siya nang. Ay, Agner-nervyos ka. ay na. Ay, anya man nun, dagiti madamdamag nga mapaspasamak. Makapanervyos, pitong. Anya ayat day tang ibagbagam. Ay, dayjay nga road. Addan sa manon, dagiti agkid-kidnap. Anya. Anya ayat day tang ibagbagam. Dayjay nga road, nanggag ko iti radyo. May isa kano abalasa ang ti pinanggap akumawan mo no kidnapan dagiti nagtagi armas a lalaki. Nempag kano nakita ida dagiti pulis kat naisalakan da jay babae. Anya. Ay saus, delikado nga rod Huwag nga road. Saan kit din? Nga iti kalabas. Adda dagiti na ipadamag akinuma no nakidnap. Kat saanan nga mo no sa dino tinakaipananda. Nagdinamag pa idi nga ado ti babalasang kinobbe nga nagpukaw. Tatang, anya ang nagpapakaliguran mo? Dajay man da ipadamag iti radyaw. May panggap iti balasa nga insalakan ka na dagiti pulis. Maripod ka dagiti armado alalaki amang kidnap kumakin kwa na. Isu ako nakintatang mo nga agraira manen dagiti agkumaw. Anya? Agkumaw da nga ta? Wano? Ada sa bali, ada ka sa panggap da kenkwana nang. Ayun nga agpaisaw. Ang mga no kidnapon da kumadayjay a babae sa pasakada iti dakil agatad.
At dapay ngamin na ipadamag idi, nga ilako da kano dagiti ganggan na dagiti makidnap da. Nang runa dagiti babae kan ubing, tatang. Simurutak ka ni tatang dito'y bangkag, Manong Komar. Impambar ko makasidsidaak iti sabong ti karabasa. Iso asin na pa yung may dito eh. Ikamakam yo pamigatan kasta. Akwa, balo nagkapangaldawan. Hmm. Naimas madengdeng wano maabraw ti sabong ti karabasa, san ka di? Ay, Manong Komar, kumusta kan? Allah, idila rabi anak sarita tak. Ako ang amin, kagura na kalaunay ni Crisante. Saan ko akabutang? Liklikak laan. Saan ko akat nga agapa kami, pinagriri kami. Ngam, sa anak apumanaw. Agyaman ako na Manong Komar. Among, daydayawan na tatangkan na nang ti kinalapsat dagiti natang dito'y bangkag. Uri dagiti mais kan pagay. Nadamag ngamin ti daga sa Mara. Adagayang istorya ikan ka Manong Komar. Ha? Adanay padamat iti radyo itay bigat. Pinsalakan kano dagiti pulis ti may sa abalasang at kidnapen da kuma. Kidnapen kano dagiti armado a lalaki. Oh, napinta sa damag deta. Sapay kumatad adupay akin na imbag ti maramidan, dagiti pan nakabagiti lintag sa Mara. Talaga aman nakibiyang dayjay a parswa. No saan agapuken kuana. Saan kumaan ay salakan dagiti pan nakabagiti lintag. Dayjay a babae. Naimbag na nakalibas dagiti pasurot ni Don Gonzalo. Saanan anay padamag iti radyo. Maipanggap iti Ellen. Talaga napigsa. Ken nasigla. Ken napilit. Boss! Mapantayo ka din! Madamdaman ton terong. Boss. Pungpungtot pailaang ni Don Gonzalo. Wan, boss! Anya awan. Ken maysa. Saan mon adamagen pay? Rumarkan. Ayabang kantulat tano da mapanunot ko asa bali a papananta. Saan yung kadya sukunan ni Samara di balayda, boss? Aywan gayam, tirong. Boss. In kayo agsim iti balay da ama pitong. No makita yun ni Komar, amo yun no anya ti aramidan nyo. Matungpal ti pagayatan, boss. Adamat pagnami, kadadalmas. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sukunok manen da sa Mara ken Cecilia. Amangan no grisgo da manen. San kong ipalubos? Nga dagarami di titakas kadakwana. Nang runa ken sa Mara. Ngagpapanday ya Crisante ako nada kabilagan iti dati lugar. Agbati kayo pa dito'y kakadwa. Siyak ti sumra. Awan pa alas 5. Kat di pa nakaawit ita ni Samara. Adamanan ni Crisante. Umain naman ang sukunan ni Samara. Anya di kahit asawan day tayo. Inulit na timang sukon kan ko ana. Komar, Day ta. Nakita na ko na. anya ti kaddam dito'y, Komar. Sukunat mananda sa Mara kan Cecilia, Crisante. Gapoy ti panagpanggap iti dakas dagiti lalaki kadakwada iti. San kun ngay palubos sa maulid manan. Ingkari ka na mapitong, asukunak ida,
Kan itulnog ko iti balay da ni Samara. Pumanaw kan. Saan nakakasapulan ni Samara? Lading ita. Masapol ang makita na ni Ama Pitong akadwak ni Samara. Nuan niya tingkarik, isot itong palak. Talaga gayam anatang kanti ulom. Siya kaditi karkaritong. Batam ti imak. Ano ko, Mar? Adaytan ni Samara Crisante. San ka kumang agaramid iti ad-adda. Addi na pangayatan kin ka. Ano ko, Mar? Imanaw mo ni Crisante? Ada ka no pagsaritaan da kinitong kunsala. Mapantayon, Samara. Di kaya mo Cecilia. Ada ka nupay papanan na. O sige, mabantan manong kumar. Ay, no saan ko maagapaw iti dayjay a parswasyadan. Ay, datay ko man dayjay a komentarista. Ay, sigun iti impadabag man ti radyo itay. Nagparik na kano ti pagad kan kuana. Idi nakita na dahil a lalaki. Kinabat kan pinaputukan kano dagiti lalaki. Ngam isumot na bimala dahil kon kunada nga. Anya dahil alien uno gangganaet ang ata. Takas la saan mo't kano anormal a tao. Ang sikat launa yan dayjay a parswa. Ay, nagbalino na kabusor dagiti managdakdakas. Apay nga tamot ngay, apatayon da dayjay a komentarista. Ay, ada nga ta dagiti nadalapos na kadagiti komentaryo na iti programa na iti radyaw. Ama Pitong, Na, Ay, ada kami. ni Kumar mo't dayta. Ay, kadua na siguro ni Samara. ay, siya konti mapan mangilukat iti ruangan siya nang. Ama Pitong, kadwak ni Samara. Gamsana ko nagbayag. At apay nga minaramidag. Ay, Kumar! Nagaliston anak na. Nakaadayaw. Sakit paila ang tiimak a pinatputan ni Kumar. Talaga anapig sa tiloko. Limandok dagiti gamgam na. No dinanog na ko. Amangan na maawananak iti buot. Salbag. Jak maawat daytoy. Imbabain na kini Samara. Pinagbalinak nga awan sir-sirpina. San laangan anam na minsan anapasamak kada kami tikas jay. Uray tinaudi manan anagsangaw kami. Iti day di panang sukon kukumamanan kini Samara. Anya kadingag paiso ti kinatao day jay Kumar. Kaslasaan agagangay. Ay, si Kamot Gayam, Crisante. Saan nyo nga ilamang kanyak ni Kumar? Parwaran nyo. Nakapanawon ni Kumar. Pimbanaw adagos, kalpasan na naitulod na ni Samara. Nagsasao kayo kadi iti agpaiso na siya nang. Ay, uray, sumrek ka dito'y balay mi, kat suki-suka ba amin na suli. Mapanag ka, mga saan mi nga ilumlumbang ni Kumar. Di apayan niya ka di ayat, ibasulkan ka ni Kumar. Saan kayo nagsalutsod pa'y? Kakatwa, wanawanan nyo taglawlaw. Nung makita yun ni Kumar, amuyon no niya ti aramidan nyo kunkwana. Ay, Diyos ko, Pitog! Saan kayo amadanagan na siya nang? Awan ti dakas nga aramidag kada kayo. Ay, Ni Kumar laang ti kasapulan mo. Dalmas! Mangayab kayo ti kadam. Sumrek kayo. Jesus. Ay, napo makapungtot ni ko. Ni Crisante.
Kas na kaya't naman tinapatayon ni Kumar. Saan kan nga aguteng? Ay, Nakapanawan da Crisante kan dagiti pasurot na. ay lakay. Hey, Agkabaak pa'y laang. Nakabut-butan kailangan ni Crisante abakapungtot. Ti pagdanagak launay itay, abangan no saan ka makapagtepal kat maisang magkalakit nga road. naimbag, naimpasigod ni Crisante. Ani kumarlaan ti kasapulan na. Napadalakit ti sinapol ni Kuwari di bangkag. Kat, ay na, maganda niya ti aramidan da kat kwada. Ay, dahita ti dakes na ita. Kuna ni Samara, napabaidan ka nung amin ni Crisante. Kaya't nga takuma ni Crisante nga iso, tibang itulog ken ni Samara dito balay. Ay, addaman na napagsilusan ni Crisante ni Kumar. Naglalaw ta impadlaw ni Samara ani Kumar ti mangitulnog ken kuana. Ay, lakay. Talaga napabainan ni Crisante. Nasiputan ni Samara ti panangdanog kuman ni Crisante ken ni Kumar. Ngem nasipaw na. Ti gemgem na. Kunak tupay asin narunudak di bangkag. Anyaman nga tan tiranta da Crisante. Inimpagta na si putak kita. Kaya kapag lumagak adakos iti kasamakan. Boss! Kawan mo ti Kumar dito eh. Itak, brot. Aging tuturod lagayan. Hoy, Kumar! Amok nga adda ka lang iti asidag nga glumlumang. Rumar ka. At patayin ka. Sanpay nga iti dati akong daway ti panagsangmi kini Crisante. Ang mga nadalang ni Kumar nga glumlumang iti kasamakan. Pasaksakan nyo ti kasamakan. Ako makay magpapatay. Oray pa'y ubusin nyo ang tibayo. Anay ko! Agdara-dara ti takyag ko. Kan uray ti ropak. Nakakapatak na ti agrong-rong-arong aramot ti bakras. Ayan ti trak. Dagi ti troso. Natin nagtitrak iti taras. Anya na jay. Apoy. Nauram lagi ti trak at nagdiso ti tarada. Nanay ko, natupakan ti tumang ko. Saan? Jakpay kaya ti matay. Naskan ngay karigatak ti kumalipkip. Usarag tinabati payapigsag. Ti ayo pa bro ha. Nagpamarangan na pinta sa balasang. Kalpasan na. Naskan na makasumpi aki di pata na si bibiyag. Tapno may pakaamog kan Boss Crisante tinapasamak. Nagbayang ka, nagkurayat ka ni Crisante. Kung na nagitinabati ang pasurot na, iti palay na. Anapan na ka no iti pagtrabahuan ni Samara. Nagsublitan ka dagiti kinakuyog na. Ang makapungton. Takinay kayat ka no ni Samara. Di sumurot ka ni Kumar. Sa pimanaw dapat lahat dagos. Saan ako namasda? No apay ang makapungtot launay. Ad-addaman nakagura na ni Kumar. Anya nga ro, ti aramidan na ita. Ay, si kamot kayam Rodea, ay isubrik ka. Ada ka din ni Samara na siya na? Nabit pa'y asimbang pat, adda iti kwarto na. Samara, adda ni Rodea. Agyaman naklaunay na siya na. Nagabuhak iti balay da Crisante. Ngam saan ko ana uray. Sinukon na kanon ni Samara iti pagtrabahuan na. Awan mat kayam dito eh. Itay pa'y anak kapanaw ni Crisante, kan uray dagiti pasurot na.
Ngam saan ni Crisante ti kadwa ni Samara, ni Kumar. Kasta gayam. Napanan nga rin pala ang Crisante, nana. Ay, saan ko anangag no? Sa dino, ti imbaga na papananda. Ay, hindi, mga no nakaturog ba't ni Samara? Di nansamot nang nagtipan ang pukaw ko kankwana. Ay, mabitla ang tayo nakitaan balasang ko. Ay, pitaw, umay maman kasarsarita ni Rodia. Sige lang, nana. Ang mga nodar aramidin ni Ama Pitong. Kababain no masinga. Sige, baka mukhang arot. Ay, awan kano ni Crisante iti balayda. Ay, sos. Ang mga no adandrakas ng inaramid dakin ni Kumar. Mabutang malagkayam da di ako. Nasarakan milaang. Talaga apadayak. Ngamsan kami pa'y analpas iti dayjay ako, Mar. Naut-ut pa'y lang tigumgum ko. At danto aldaw at talaga panagsangumi iti dayjay ako, Mar. Saan ko nga ipalubos nga iso tilapad kadag iti panggap ko. Kat ganggan na at matlaan. Asino nga taday jay anak karangat dagiti tao ni Ninong Gonzalo. Alien nga ta. May sapay daydi aparikot. No saan ko maaman nakibiyang. Natay ko man daydi komentarista. Ngam saan ngagsigsigurado. Taad danto aldaw nga agsabat ti dalan mi. Kat patayak. Nadyak imay dito balayo? Saan ko kumaan na amon na Crisante? Saan nga taan ang nagdaama pitong? Kanda na siya na? Saan da na ipadamag kanya? Naggapo kay jay. Ito saan ka mauray? Napanak iti balay da. Sapsapulam ka no, ni Kumar. At dalaan ang makapong tutak. No may palagip dahi ta kanyak. Ang mga no, iramraman na kakagura, Crisante. Awan ti basol mo, Rodea. Talagang awan ti basol ko. Makatulong at paikan ka. No kayat mo, agtungpalkan ka, Samara? May kasati pa ng kitam kanya. Malagip ko gayam. Napan kayo ka di, jebang ka? Wan, napan kami jay. Ngamawan ni Kumar. Mabutang matlaan kanya. Takot maggayam ni Kumar. Nagdakkel ti bagina. Ngam mabutang kanyak. No nadanon may kumaiti bangkag. Patayan. No makita manin ni Kumar, aramidam ka di dayta, Crisante? Natay ko man. No saan ang naglemang, Rodea. Saan nga mo ni Rodea may mayak dito eh? Itay nakapanawan. Oh, niya nga tatipanggap na. Kaslakan na yun. Nasipsiputan na amin agaraw ko. Asino ka talaga ni Rodea? Ang mga numakadlawan ni Kumar kanya. Ngam no iso ka talaga ni Kumar. Apay nga ilang mga na ni Crisante. Ang mabutang, amatay. Naglaw ko kini Crisante. Ang makapungtot laon ay kini Kumar. Kaya't napatayan. Sa tinungaro, tayan ni Kumar.
ko man ni Samara. Sana na ipadamag iti radyo amay sa akang kanaet. Winukarkar na aparswati ng isalakan iti dadya abalasa. Binukudan dagiti pan nakabagi ti lindag ti pan nakaidaydayaw da. Asino nga tadagi jay alalaki? Tattao nga tani Don Gonzalo? Jak na palutpot dagi jay alalaki. Gapoy ti dadatang dagiti pulis. Ni Rodea. Inalukoy ko ni Samara iti kalman. Nga umay da kakitaan dito'y bangkag, Kumar. Ngam saan nakin na yan? Anya ka diti may paikuking ka. Saan na ka di akayat na makita? Kas ka ni Crisante. Uray si ka, Kumar. Kasapulan na. Rodea? Oh, apay akas sa ti panangkitang kanya. Amom na apay akasapulan na, Kumar. Pagkapyaan kayo kini Crisante. Kayat mo ka di, nga ilamlamangan latan. Saan ko nga ilamlamangan ni Crisante? Sa anak ama putang kinkwana, Rodea. Natured ka. Gapo ka di, nadakal ti bagin. Adadamagat kan ka, Kumar. Anya dayta? Agmay-may sa kakadilaang ditoy. Juan, kas makitam. Awan kadbak. Ngam nadlaw ko. Kaslada sa bali at tao. Amang ano dagi 5 bas. 5 ababakat ang nagsusuon iti batya. Anapno iti murang. Mapandalakit di aglaba iti karayan. Adapay si maruno kadakwada at alungobing. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kinanalaan, palimabas dagiti ababaka. Kanang dagiti upi. Talagaan nadlaw ko. Nganta sa bali at tao, iti asidag ti kalapaw ni Kumar. Nabayag ka nagpalpaliiwak, iti nakaadayo ako. Nga maawan ti nakita ka tao. Malagip ko ti pruha. Mapan nga ta, gani Kumar. Wano, agam amuda. Saan nga taan ni Kumar, ti higante ken robot? Agata pa. Nga isu at talaga ni Kumar. Diyak lama panak na ka. Kasla itay laang anadlaw ko. Nga ada panagkatimag da ken ni Kumar ijay planeta mi. San gaya man nagbidot ni Rodea, ina? Nadlaw na kano nga da sa bali at tao. Napigsa ti panagangot ni Rodea, Kumar. Kabayatan nga rod abo may bayag. Mas dawak kang kwana. Adda pa nagkatkatimag da ni Rojas. Apayakla, tanagulim ka. Sumagmamanong aldaw. Asan kayo ang nagparik na? Ado tinapasamak. Kabayatan, ti kaawan nyo. Mangag ko ti timag da ama pitong kanina na siya na. Diyak pa'y lagpadpad lang. Tapno mangag ko ti pagsarsaritaan da. Malagip ko dayjay dandani nakidnap abalasa. Asino nga ta dayjay, Kitaw? Asino dayjay armado alalaki? Di mo't kipadamag iti radyo kud nakalibas dagiti alalaki. Pati pinaltog dapay kadag iti pulis. Ay, naimbaglakit din ata tinulungan dayjay karkar na tao. At dagayam na pasamak idirami. Nagtingnay manan tigang ganaan. Basol da ito ni Crisante. Wala tiwak man iti balay tatasyaw.
Taday bagagkan kwa na. Sige. Ang arod ita, ti aramidak. Nakamit gayam Rodea. Ay, nabayag ka kadain. Wala mapitong. Ngamnangag ko nga agsarsarita kayo kinina na siya na. Iso asaan kayo sinanga? At daman gaya man napasama kiti Rabi eh. Ni siya nang tinakangag iti radyo. Nakidnap ka no? Kuna ni siya nang. Aniya? Weng, naimbag insalakan day jay abalasang ti karkar na aparswa. Kuna ni Samara. Ang mga nukamang ti sindikato dagi jay nga agkid-kidnap. Kasta gayam tinapasama, Kumar. Ay, talaga nalukaw. No da kumaydi. Yak impalubos amapuran ti kalapaw mau. Nawaya ko man nakirangat. Ngem impalubos ko latan apuran dati kalapaw. Nalakalaang mat ti agaramid iti sa bali. Amom kadimot noon na tinapasamat kinitirong kandagiti kaduana. Ha? Dandani na tay datirong kantugas. Ngam dagiti pahinantida. Nairaman daan na karanukon iti trak anat nag iti daras. Kasta ka di ina? Napabot nga ni tugas, idi nagbaliw tila nga. Idi ada kami iti napagkadapa sa ti kalsada. Naimbag iti, asak bayaan na idaras ti trak. Nakatapwak da. Kaya nagadu asugat da. Kakasid ang aglakam. Iti kinadakas ni Crisante. Ngam latang agnakam. Kalpasan day toya pa nagsarsarita ta. Mapanak agsemi ti balay ni Crisante. Noan nga ti sumaruno, ngaramidin na. Ijay balay ni Don Gonzalo mati pagpaliiwak ina. Kahit ko apanaknikan, no tao na dagiti mangkidnap ko ma iti balasan. Gunak ngawan ka, Rodea. Gapo ka di, tanabayagak anang nilukat iti Reda. Mahang nang tigtigos itay nagtuktok ka. Kababae, nuluktak ti Reda, anakabidang aklaan iti tuwalya. Nagsayang ang nagundaway. Nagpudaw katngatan ni Rodea. Anya ti may pay ko, Tirong? Papayaban na ka ni Boss Crisante. Apay at ipay nakimuyog kan ka. Saan nagkadi, akapungtot? Uray si kan sakit, makagura pa ilang ken ko na. Aywan gayam, malipatag magtintimang padanon kan ka. Awan na ti may pasangok akapekan ka. Pasaan at ang kapkape. Urayan ka lang ni Tinugan, Rodea. Katnam na maam, akayat ko ti sumurot kan ka. Ha? Dumanan ka kintin. Mabitang tansukata. Pinanawag ni Crisante edi Rabi na makapungtot launay. Agyaman na ka, Rod. Agtungtong palak lang itibilin, Rodea. Iso nga awan makunak. Kasangsangkat lang ni Tirong. Kadwa nagayam ni Rodea. Amangan no napanay nala ni Tirong iti pagnanaudan na. Agur-uray iti ulag ni Boss Crisante, Rodea. Ibagam ka nuhan na ti kadang. Ituyak pa'y lalo ha. Amangan no da kasarsarita na kat makasingaat lang. Agturungan ni Tirong dito. Lumapasak dito pagtaktak dara. Amukon ti aramide. Ay tadak kalabato. Anday tan ni Tirong. Anay ko! Tirong! Ano kayo masamak mo? Nasikal ko tidak kalabatok at naitugmamak. O nanayunan man sakit tirupag.
di dayjay tiro. Adda nagayag-ag. Apay nga katawa ka, ha? Saan adag iti pasurot mo tinagayag-ag tirong? May sabakat. Ha? Ti bruha, bakit? Anya ti kuna. Adda dito'y ti bruha. Adda ka mo't gayam. Apagbit mo't lang ti panagsarita yung kantasyaw. Wen, kinasaritak laeng ako yung dakto ang mapanitayan dakinyaw. Ngagar aramid iti rueda ti karisawn. Masapol ang masukatan ngamin ti rueda ti karisawn. Ay, kunak no madanon ko pa'y laeng ni Rodea di taoy. Saan mo't anagbayag? Agsublinto kanulangan nitong malam. Awan sa mo't tinapatag ngamin nga ibagana. Nakisarsarita lang mo't. Napanakano dinanon ni Kumari di kalapaw na di bangkag. Talaga sumingsingid da iti tunggal maysa. Pagangayan da. Isudan to ti agtinaawatan. Ay, si kakit de tala ti ada iti panunot mo. Bayam ka dilat ta ida no kastaman bilang. Man-manulang ti pasorot ni Don Gonzalo ngagbamantay ti balay na. Gapo nga tata si dagiti presidensya. Kat namnamaan na naprotektado dagiti agturay. Kan kadagiti pulis. Nimpagkiti, takinuyog nakpay ni ina. Kat pinagbalinak amay sa kadagiti pasorot ni Don Gonzalo. Nabigbig gayam dagiti pan nakabagiti lintag dagiti pasurot mo nino. Biliba kon at talaga. Anapigsa ka kadagiti agtuturay. Sige nino. Umayak to dita inton madamdama. Bye. Boss! Oh. Nan ano man ang tamuging mo, Tirong? Katawa kayo pa lang, boss. Nasikarot ko ti kalabato. Mulang-lang ka talaga. Kat ni Rodea. Aday tiruar, boss. Ipakaamog ka no pa lang ti kantana. Tamangan no makasinga kata kayo. Kalkalpas mila nga nagsarita ka ni Don Gonzalo. Boss, naamuan ni Rodea at iganggan na at tinangisala ka iti palasang. Akidnapan ko matagiti pasorot ni Don Gonzalo. Saan na tagiti pan nakapagitilintag? Anya? Kasanoan amuan na, Tirong? Saan ka din nakagora, Rodea? Siyang ti tao asan na nga amo ti gumura, Crisante. Ngamga po ta makapungtot kalauna ya di rabi pinanawan kan. Pinaigawid ka. Ngam saan mo kanungain taltalak ni Tirong? Inuray ko laangan ngay pabigat tatet sarita. Dayta ka di, tinang paayabam kanya. Dahil tati Maysa. Tapno makapagkinaawatan ta. No apay ngamin nga impakitam ken ni Samara ti panangkuram ken ni Kumar. Nagpamarang ka kumalatan na nasayahat kan kuana. Anya? Amangan na makagura ka manan. Sa bali langan ti pagsaritaan ta. Insalakan ka nung ti karkar na aparswa. Ti balasang akin napon kumadagi ti armado apasurot ni Don Gonzalo. Kasanoan na ma'am dayta? Nangakoy ti radyo. Awan kasta na ipadamag iti radyo. Salbag deja komentarista. Nalibtak ngagsagap iti damag. Saan nga ta? Aday jay a komentarista ti karkar na aparswa. Imposible. Nakarangat dagiti pasurot ni Ninong Dayjay karkar na aparswa. Saan ta napagsaritaan pa'y dayta, Crisante? Amangan no agurura yan ni Don Gonzalo kan ka. Mapana kon?
Kumuyog kalangan kada kami kinitirong. Itulnog da ka laangan. Napaneknekan na pasurot ni Don Gonzalo. Dagiti mang kidnap ko may tibalasang, ina. Ay saan ka kadiya mas daw kini Rodia? Winawan ka diti panagatap mo kan kuana. Ipagsidawag. Sumingsingit kanya. Kan kaslamarig na nangada sa bali at tao iti asidag na. Ha? Namuan na ti karkar na parswa anang isalakan iti balasa. Sana dagiti pan nakapagitilinke. Kasano an amuan na dayta? Sinalbag. Saan ko aman nugutan ti singasing ni Rodea? Diyak kabalan ti agpamarang kini Kumar. Iti imatang ni Rodea. Boss, malagip ko. Agor uray ni tugas no anya ti ibilin nyo kalpasan tinapasamak ije bantay. Saan ka kadi ama kauray tirong? At pungtutak manen ama kalagip iti dayta. Tapos sa'yo, boss. Puso. Ayop tayo dyan, bruha bakit? Nagpamarangan na pintas abalasang. Ha! Oh, boss. Apay akas la nakakita ka iti al-alyat. Saan, boss? Awan nakita. Numatalang malagip ko. Kasla at dati bruha bakit iti palayo itay? Nakangag ni Rodea iti ayat at ti bakit? Anya? Wan, boss. Oh, sinalbag ka talaga, Tiro. Apay nga italangay, bagam. Ha? Saan nga mo ni Crisante? Nga ipalpalabog ko lang. Amok, asaan na akabalat at pamarang anasaya at kanikuma. Kanikuma. Talaga nga ta, akabuting na ni Crisante. Dakal ti bagina. Napuna. Nga mado ti pasurot ni Crisante. May salaang abilin na kadakwata. Ngam na iso ni Kumar. Saan laki ti asantuan timpala. Malagip kumanan ti higante. Kanday chay agang kana. Nadlaw ko. Nga agkat katimak da Kumar. Kanti Kumar nga inay ayat ko ijay planeta mi. Amukon ti aramnita. Ustolina, sangwag ni Crisante. Nabilag tabak nang kan ado ti pasurot na. Tumnaskan sa laknibak ni Samara. Injaya ni Ina titulong na. Ngam kabalak dito eh. Ada dimintang alokan. Agbati kayo dito ilugan kakadwa. Nakita ni Samara iti unag. Boss. Ni Crisante. Agturungan dito eh. Sinalbag. Kumar, si bibiyag ka pa'y lagay, ha? Anya ti kadam ditoy? Apay kumaasa na kasi bibihag. Agtungtung palak lang iti karik ken ama pitong. Nalangka na turun tayo na lagi, boss. Ikan-ikan din iti pagnakman na. Tirong, talaga anaturedak taawan kabuteng ko. Tawan dakes ngar aramidak. Boss. At dadanan tayo kayong dito eh. Nagkapya kayo ka din? Rodea? Saan anasaya at kakikinura? At din nakulat kayo. Gusto ni Rodea, Crisante.
Awan rumbang apag ginuraan tayo. Day tamad kaya man ni Samara. Danunag ko maitiyonag. Anya nga tanong. Agkakalugan tayo langan kada kumarkan Samara. Anya timakunam, Crisante? Nalpas matlaangan ang nagdadanon tayo dito. Apay, asaan tayo pa lang kukuyog? Sige. Mapantayo nga rodan. Ngam siguradom asaan tang agkabosor, Komar. Wan Crisante. Awan ti amok arumbang apag binusuran ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Umuna kayo na itilugan mo, Crisante. Kasaritak labiit ni Nana Sianang. Ay, nagkukuyog kayo gayam. Nadanon ko da kumar ken Crisante itirwar ti pagtrabahuan ni Samara, Nana. Gaputa, agpada damot la iti panggap na itulnog ni Samara. Nagkukuyog kami langan. Ay, nagsaya atin no kasta. Saan ka kadi anaragsat, kumar? Sige, Nana Sianang. Mapanakon. Kat ururayan dakta Crisante. Kat sikha, kumar. Agawid akmatan. Amangan no kayat mo ti makilugan kada kami. Kat itulnog da ka, iyabang kak. Agyamanak ngam saanen. Magmagnaklangan. Dagasik pa ni baak iti kalapaw na. Sige, sikati makamo. Sumurot ako magkangay di bangkak. Ngam inyawis ni Crisante, amang rabi iaki di balayda. Samara, mapan kanon da kumar ken Rodia. Amang adar aramida na iti kwartuna, Nana. Makaamu kayon ton amang ibagakin ni Samara, anapan kami, Nana Siana. Mas daawak iti napasamak. Nagkuyog da kumar ken Crisante anang itulnog ken ni Samara dito'y balay. Nakiktutak nga ro da nakakita, iti panagkalugan da. Nagdinakulap da kanupay, kasko na ni kumar. Kamawan rumpa nga pag ginuraan da. Kalpasan ti pan nakauram ti kalapaw ni kumar. Kasday pailaan ti imbagana. Pagkunaam anasingpet ni kumar, napakumbabala unay. Talaga anasingpet. Ngam iti biyang ni Crisante. Napudno nga ta iti pan nakikapyana ken kumar. Ay ket, day taat si Santa masigurado. Ay mabalay ngagpampamaranglaang ni Crisante. Pampanunutak lati na ibaga ni kumar. Awan ti rumbang apag binusuran da ken ni Crisante. Sa bagay, saan mo't ngamin nga agar-aram ni kumar ken ni Samara. Naimatangak ti amin. Sandakla nadlaw madak iti asidegyaw. Amang nakilugan kayo pa. Si kumamanen ni Tirong kanya. Kasimot ni Tirong. Ni Rodia tinamagkapya kada kayaw. Diya ka mo no adya ti ada iti daya babae. Nalukoy na. Diyak mo iti biyang ni Crisante. Pampamarang lang day chay. Amaw ti kinadakas na. Sana rumbang nga pagtalkan. Sa ludsudat manan day tuiken ka. Talaga kadiyasan ani Samara ti pagbinuspuran niya. Saan ko ang magustuhan day di anapasamak? Sa anak ang makikapyak ni Komar. Nakidin nakulap pa'y kanyak ti loko. Awan anay ni Rodea. Sa anak ang nakapagkidkid. Akas lakit din at dabilig na anangal loko'y kanyak. Crisante?
Oh, Rodea. Saan ka pa'y gaya managawid? Apay nga kininom ka? Agramrambak ka? Kasan kayo nga agkabusog kini Kumar? Wenno, makagura ka kaniyang. Oh, apay ko nga, makagurak kang ka. Talaga asang arumbang agura na Crescente. Nakita ma no kasano ti kinaragsak ni Samara. Uray da ama pitong kanana siya nga. Nasdaaw da nakakita. Iti pa nagkukuyog tayo. Amangan no napilitan ka lang. Uray at pamarang ka lang Crescente. Saan mo ka di agayat? Amagunod ti panagayat ni Samara. Saan ko nga ipalubos ani Komar ti pagtungpalan na? Pud nang sama, asaan nga agar-aram ni Kumar kenkwana? Pag kunami ti dayta. Amangan no nalimod laang, Rodea. Amangan no umatidog lang dayto asaritaan ta. Mapanak na raw dahan. Agpaitulnog kan kanitirong. Dalmas, saan mo ka di pa analpas dayta pulutan? Inka ibaga kinitirong. Amapan na itulnog ni Rodea. Agsubliak met lang iti balay da mapitong ina. Saan ko ang nakasarita na saya at ninanas siya nang? Ada ka di sa bali apang panggapam itarabi eh. Nandiyan ka mo. Ngamnod na mapaliiw ko ada ka sa mapasamak itarabi. Kasapulang agtignayak. Kasapulam ka di titulong ka. Kabalag na ito'y ina. Ituloy ko ti agsemi ti balay da Crescente. Noan niya ti sumarunong aramiden da kalpasan ti pan nakaidras ti trak at troso. Terong. Nakasubli ka gaya man anang itulnog ka ni Rodea. Sulbag ka. Apay akas sa riwat mo. Kaduan nak nga ginom. Talaga na imas ti pulutan, boss. Dahil ti pagbilbili bagkandal mas. Nalaing nga agarami ti pulutan. Anya talaga ti kahit mo. Ginom. Wano agpulutan salbag ka. Tumagay akong boss. Ne. Apay na ka to? Basitang boss. Oh. Apay akas ta ti panangkitam kanya. Kuang amin boss. Anya? Mas dawak pa lang boss. Kasanoan na pasamak na jay. Nakidin nakulap pa ni Kumar kada kayo. Sinalbag. Pasti pulutan. Aramid ni Rodea dayjay. Kaya't ko akasarita ni Kumar inton bigat. Tapay boss. Adaw mawawag. Amangan no ni Ninong Gonzalo. Aginom ka tirong. Saan kat ngagpulutan latan? Agpulutan naglata boss. Naimbag karabi iyo, Ninong. Anya? Kas nanggagam itinagsaritaan mi kin ni Ninong Gonzalo. Kaya't na ang maipak ni Dayjay a komentarista ita arabe. Kaya't na asikati mangida ulo kadagiti pasurot na ang mangipak ni iti Dayjay a komentarista. Aktik na ikan! Boss, aking kaitag! Sawag pa'y boss! Kagurat pa'y lang ni Don Gonzalo da komentarista. Wanan ado asao. Tapusong boss! Agtignay kan kunak. Boss! Sakbay amadanon ti alas 9. Apa naglipas ti panagprograma Dayjay a komentarista. Agsagana kayon.
Agplastar kayon iti sangot ti istasyon maawatam tirong. Ha? Boss, boss. Mapan ko lang alam ti paltok ko, boss. Magkapatayag ba't nga taitan? Nagadupay la asom. Mapanggan! Panakon, boss! Pangrupyan pa'y laan tayo dyan. Ngagbalin ko nga at tipan ni Crisante. Tapno agtungpal iti kayat ko ang mapasama. Katay dyan matakuma. No talaga, asan ang arman ni Samara? Adalakit ni Dagkalaga po na. Dahil tatinaskan adoktala. Amok, adumdum lang no apay anak asidaga kan kwa. Mamwak tumatla nga iso ni Kumar. Ngam saan nanto amaamuan asya ni Herojas. Ti komentarista tinangibaga asaan kano adag iti pulis tinangisalakan iti balasang a kidnapen kumadag iti armado a lalaki kumar. Duday kaday jay karkar na aparswa. Kasano nga ta anamuan na dayta, Ama Pitong? Ay, dayta, ti saan ko nga amaw. Ang mga nagpaggadman ng tibiyag, ti komentarista. Anya, Agsilaw-silaw ti pakarang ko. Anya ti kita sa hunday to. Ama Pitong, sana ko nagbayag. ay, narigat ngagpaisaw no marabyan ka nga gawid kumar. Ay, nasipngat-mat nga raud. Naimbag tapi manaw ka dagos iti balay dapitong. At masapul la mamuam. Nadlaw ko nagsilaw ti pakarang ko, ina. Tiyamok, no padpadasin man ni Arisa Corrias, ti makisarita kanya. Pastor ka kiti balay ni Crisante ngawan nakadlaw kanya. Imawag ni Don Gonzalo kini Crisante. Kat nitirong kano, ti mangidaulo kadag iti pasurot na amang patay, iti komentarista. Ha? At pagkat ti biyaday jay a komentarista. Ispalon ta, Kumar. Ina, Siya ti makamaw. Tapno makadanon tay jay. Unan tada tirong. Saan mo't gaya man nagwayag ni Kumar, bitaw? Napanpulakit din imbaga ni Sabara nga da itirwar. Ay, saan mo kuman asining at iturog na Saan mat nga ni Samara tirinanta ni Kumar? Nagdamag laeng, iti na ipadamag anapasamak iti rabi May panggap, iti balasa nga sa lakad dagiti pandakabagit lintay. Way. Manipod ka dagiti nagtagi arma sa mangkidnap kumakan ko anak. Kamsaan aya nga imbaga tinaturat a komentarista at ikarkar na aparswa tinangisalakan iti balasang. Wen, impadabag ti komentarista iti programa da. Ay, kasano nga taan na amuan ti komentarista dayta? Saan ba't anadakamat iti umuna apadamag dayjay aparswa? Ay, dayta ti saan ko nga muna. Di nga tamot ti balasa nga mismo, tinangiba ka. No ti balasang tinangibaga iti komentarista iti pudno anang isalakan ken kuana. Ang mga no agpagad. Ken ad-addamanan nga agpagad ti biyag na. Ay, asino ko mati pagpagaran na. Akwa, sanang. Asino ti ata po mapagpagadan di balasang kunday di a komentarista, ang mabit man laag. Anya, napanunot mo ka day. Sanang. Ay, maturog ka man laag. Abang ano, jaklakat nga ron makaturog ka magpampanunot iti daytan. Anyat bibiyang tayo, di tayo ngayon na pagsasalitaan. Ay, sapay kuma, tasan ang mapasamak. Kasimot ti balasang. Ang mga numairamraman pa iti pamilya ng agpaisaw.
At da nagsardeng alugan iti batog ti stasyon ti radyo iti balaso iti kalsada, ina. Nasip ngat dito yayan ta. At saan data madlaw. Timsag da tilugan at nagwawaras da. Talo ti bimala si iti kalsada. Kasla iti stasyon ti radyo ti pagturon da. Ayan nga tani ti rong. Nakabala siyudad. Nagnada nagpadaya. Inton madanon ti oras apan nakalepas ti programa ti komentarista. Iran tata ti magnakas lagagangay lang alumabas. Quince minutos pa, isakpay ti alas 9. Naituyan ti kanipusanam. Saan nakaasantuan ti bala, dagiti paltugmi. Nangitugot kami pa iti Granada. Tapno sigurado ang magutas ti akin lalaing akumentalista. 5 kami amin ang nagkukuyog. Nagalis launa yan ti biyag na. Lumakalas at pailaeng. Sana ka makaturog. Rumarak. Amang ano nagkit-naikit di manat dayjay nga ganggan na. Kat adamanan na imbag amaramidan na iti daytoy nga aldaw. Agsiksikat launay dayjay. Idinto ana minsan pailaang anagsang kami. Isugit din tagbali na pida. Ni Kumar nga ta. Anya nga tano'y nakitaan iti kalabaw na. Ngam amangan, numaladawag tulak po. Nakadanon tadi ti kasipngitan. Nga si ti stasyon ti radyo asan dataan adlaw dagiti alalaki, ina. Nodya kag bidot. 5 dalang. Kabalan bida, Kumar. Mala, mapantat. Magnatan. Awan sa bali ataw. Datayo laan. Kumita kay ti istasyon. Ina, adarum rumwar alalaki. Ilan ka kadwa? Nakapagkulob ti lalaki. Santa na puntahan. Dakay ti rumbang amatay. Aday da. Ay, at natigang kanat! Paltokan nyo kakadwa! Kanda niya ako pitalistaan as kaya napaltokan tayo! Napaltugan ti komentarista. Todas mon! Ano sigurado patay kakadwa! Ay, puruwak nyo di may sagradada kakwana! Saan? Dakay ti rumbang amatay. Nagtignay kan ada ako sakbay amala daw ti amin. Pwedaan! Bintak ti granada itilugan da. Boss! Bintang dilugan tayo! Dilugan tayo, boss! Dahil ti rumbang pay kada kayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Takas kayo launay. Da kayo ti matay. Paltokan nila na paswa! Puno-puno nyo hindi para di makita! Aguma kayo amang paltog kanyak. Kung kasi pala hindi makita kakadwa! Hindi mo nyo na ita! Dahil Ayop ka! sikat ti matay. Kisalbag ka. Saan ka makalibas, Tirong? Aglimang akpailang dito
nakaputputang akalaban dayay. Nabilag dagiti armas na. Sa naagaw na ti paltog ti may sa pasorot ni Don Gonzalo. Ang mga nunatayan dagiti upat. Ginanaag pa lang dito ikan aglimangak. Ang mga numakamatanak. Jakpay kayat ti matay. Ngam kasano ti panagawit ko. Tiket din lugan mi ti bimtag. Agpungtot lakit din ni Boss Crisante. Agraman ni Don Gonzalo. Numaamuan na na ito yan napasamak. Tumaraya kon. Uray ta na tayo na komentarista. Sagbayadin kang dagiti pulis kang dagiti ambulansya anang itaray iti ospital. Naasit kang ti pasyente. Kat agpitpitik payla ang ti pulso na Kumar. Sapay ko ma. Tamakalasat mo't langina. Ngam dagiti upat akadwa ni Tirong. Nataydan. Kumar? Saan kumarumbang ang makapatayak? Ngam, ang mga numay nayon dito abasol ko iti planeta mi. No daduma. Masapol amatay dagiti dakas. Tapno saan nga agtultuloy iti panangisaknap da iti aligakaw. Agawid tan Kumar. Nukas pangarigan ta may spalti komentarista. Mamuan day ta ni Don Gonzalo. Sanda nga tanga uluyan apatayan? Mamuan tan to dayta Kumar. Siyakto ti makaamo amang lapag kadakwada. Sige nga Rodina. Agawid tayo. Parbangonen. Naimbagtad na nakiluganak itay ngagbiyahe itinateng. Kapilitan na pinagpagnag. Agkakapsutag. Kan agkinkintayag at pailaeng. Nagistayan akon. Ayop na dyan na biyag. Saan ang mabalin ajak mabales? Ngam, kasano ang mabales ko kat nabilag. Sakit na pigsa. Mat maturog pa lang dagiti kakadwa ka nakabantay iti ruangan. Sigurado ka agpungtot ni Don Gonzalo kan Boss Crisante iti dahito yan napasamag. Hello, Ninong. Diya ka mo, nasimang pata ni Tirong. Ano niya? Upat dagiti napapatay ti sangot ti istasyon ti radyo. Kat agnangabit ti biyag ti komentarista. Nakaman nyo iti dayta, Ninong. Sige. Bye. Sinalbag. Kasanon numaysa ni Tirong kadagiti natay. Boss! Tirong, kunak numaysakan kadagiti natay. Naamuan nyo daytan, boss. Kauawag ni Ninong Gonzalo. Kasta ti kinabilag na Tirong. Maamuan na addagos no adda mapasamak kadagiti tao na. Adda man ti pungtot na ita. Upat at tao na tinatay. Nakibiyang mananday dyan na bilag a parswa, boss. Sinalbag. Pabutakan mi kumatipag ita dyan komentarista. Babaan itim purwak may agranada. Ngam kas lakipat na dyan agang ganait kat nasipaw na ti granada. Sa impurwak na itilugan, boss. Nuda kayo tinangipurwakan na iti granada. Nairaman kalakit di anatay. Kung tatibala kan ko na, boss. Naagaw na ti armas ti may sakat wami. Kat saklang ti saan na napatay. Ay, nakabutbutan tayo ta apadamag iti radyo.
Upat abangkay tinadatngan nagitipan nakabagi ti lintag iti sangot istasyon ti radyo. Idinto tag nga gabit ka no ba't ti komentarista. Insikat naman gaya maintibiyag dahi ako komentarista. Agam asino tinang patay kadagiti upat abangkay. Limaban nga ta ti komentarista. Ay, awan ba't ti kasanay padamag. Ay nagasat dahi ako komentarista. Naminduan ana isikat ti biyag na. Gab, ag nga ngabit ka noon. Ay sapay kumata maispalmot lang ah. Sino nga ta ti utak ti pan nakaisikat ti biyag na. Saan dalakit di nga inggaan. Kaya't da apatayan. Ay, delikado, tinaturay unay. Nagbirok la kumaan iti sabali at trabaho na. Kas ibagbaga na iti programa na. Ada ilablaban da. Iso nga ura ag pagkatibiyag na ah. Agam narigat ti bumusor kadag iti nabilag at tao. Sanang, adan tumot lang pagpatinggaan ti kinadakas. Angam, mabitlaan. Oh, apay. Saan nga ta atin nabilag aparswatin ang ispal iti komentarista? Nasapa ka mat ngay may, Rodea. Saan mo ka di adinawas ni Samara? Ang may sahak na may dito eh. Kaili mo ka di ni Samara. Saan? Kaano lang nga nagkita kami? Damdamagam ngamin. Saan mo ka di akayat? Asyat lang ti mangdanan kan ka dito kalapaw mo. Tapno awan ti makasinga ka data. Rodea? Oh, apay anay ko lang ka. Kumusta gayam ti nagpatnag mo? Nasayat, Mat. Kariring ko lang. Malaksid iti panang tulong mo kini ama pitong dito bangkag kan iti talon. Anya pa iter aramida. Awan, pasaray mapanak po iti jabantay. Bueno saan? Kumuyog ak kinibaak. Ad-ado ka no ti maano pa ni jabantay. Amangan no mabalin ti sumurot. Nariga ti dalan na mapan ni jabantay. Amangan no di mo masiputan ti ulag. Amang tukaw king ka. Napadasam ka din, tinakagat iti ulag. Saan pa'y? Kanyak pa'y nakakita iti ulag. Amangan no kabutang nakamat ti ulag, kuma. Wenno, saan akom na iti bagim tigita ti ulag? Saan sakit di anasaya at tiriing mo, Crisante? Langam ti at nakapungtot na. Madadaan ti kinagwapo. Talaga ang makapungpung tutak, Rodea. Upat tinatay apasurot ni Ninong Gonzalo. Tandani pa'y nairaman anatay ni Tirong. Ang paiso? Sinalbag. Naikagkismot ng didilag. Oh, saan mo na may babawi pa'y? Kwa. Ada na nga baunan ni Ninong Gonzalo kadagiti pasurot na. Kat ni Tirong tinangida ulo kadakwada. Nakarangat dati alien. Anya? Nagtignay manan ti alien? Nagasat ka pa ilang Tirong? Si kalaan tinagbiag kadagiti kaduan. Kasla po sa tibiyag mo. Wen, Rodea, siyam tibiyag ko. Maminsan pa nga kita kami ti dayjaya para sa akong timang patay kan kwa na. Barang saan na siga ti mapatay na. Kasano nga min na napasamak dayjay? Ti kayat ko sawan. Napanan nyo nga min kadagiti pasurot ni Don Gonzalo iti rabi. Di talaan kalkalasada. Awan tiga po na. Paypayapayan nak. Ang mga noy mawag manan ken Don Gonzalo. Ket papayapan nak. Panawan ka pa. Sige lang, Tirong. Maamuak tumatla. Oray pagilimutan na kinikrisante. Nalipasan na kuman tay-chay nga Elia.
Siaklaan sinadaanon mo dito'y balay, Rodea. Simbrek ni Samara iti trabaho na. Idintoan na pan nagkaik ni Pitong, iti pinagayan. Kat ni Kumar na siya nang. Saan ka din may dito ha? Naggapo dito iti rabi eh. Kasta gaya. Kumusta mo at ipanagdangagyo iti radyo nana? Adda manin na ipadamag natay lalaki. Nakita ka no dagiti pulis iti sangot istasyon ti radyo. Idinto tagagamit ka na ba't tibiyag ti komentarista. Ngayon taray da iti ospital. Kasta ka di? Ay, nakabutbutang matindag ito yung mapaspasama kanya na siya nang. Ay, wud nga rod. Agsasaro no mutindag iti pamapatay. Adayo tayo matkit di iti nakapasamakan ti krimen. Saan ka di pa'y anabigbig? Ti kinasya sino dagiti biktima ti pamapatay? Awan mo ti padamag iti radyo kasta. Ay, kababait yun ka. Awan maipasaango ka merienda. Awan dan yaman na nana. Kan sana ko nagbayag. Amang ano, makasi nga kiti pa nagtrabaho yun. Ay, saan mo day? Hanggang magyaman na ka, iti sa sarungkar mo, balasang ka. Barang makasubli akin ton malam na siya nang. Sige pa'y nana. Kasla mapagsusurot ko. Saan nga taapasurot ni Don Gonzalo? Dagiti bangkay, nakita dagiti pulis. Amo ko ti aramitan. Nalakalaang nga iyakar ko ti alipuspos ni Tiro. Nung tekchen nga ili. Kanayon na amasikapan. Naskan nga agtignaya. Kaya't nakasulisugan ni Rodea itay. Yung sana mabaling nga gayata kiti tao. Yung kasya nga tati panggap na. Malagip kumanan ni Rojas. Nung makasaritak la kuma ni Ari sa Koreas. Uno, baybay andak nga talatan di lubong. Aging gay ti may ikarok kinagbasulak. Yung nakapatay ako na. Mabalin ko kumaakin na rangat ita. Ajak pinatay. Kano sa anak-anak ibiyang. Amangan no napatay dan ti anonser ti radyo. Jak amo. Nagnanayon ngagbaligi amang ispalken kwan. Yaman ka. Taure ka sa notipungtot ni Ninong Gonzalo. Gapo iti pan nakatay ti ukpat a pasurot na. Saan nagkaati ng ran? Boss, saan ko anagayata na matay dagiti kakadwak? May maglakit din tayo tilugan, may tinangipurwakan na iti Granada. Natay ka kuman, loko. Papanan tayo, boss. Agawid tan. Makamuno niya ti sumarunong aramidan ni Don Gonzalo. Simangpot ka din ti kontrabando, boss. Saan mi pa'y anapagsaritaan day ta? Iti balay ni Don Gonzalo, Kumar. Hasta unay apungtot ni Don Gonzalo. Ada ka di madamag may panggapit ti announcer ti radyo? Awan kanupay lang ti puot na. Barang agbiag matlaang. Dahil lang, agpaggatlat na tibiyag na. Ikarigatak nga ispadan. Barang saan na pa'y agasat. Awan kaya mina. Imay dito ni Rodea. Masansa na sa rungkaran na ka. Agmay-may sakay. Nasayat matkip di. Napintas ti pagpakita na kanya. Agan-anad ka lang, Kumar. Amang ano agpagad ka kankwa na. Agyaman akina. Tamanan ni Rodea. Numuna tadandanin na tiliwanak. Ni Boss Crisanten tumat gamin. Na ikaglis ti tila na.
Simbang ba't kayo gaya man tirong? Ni Crisante? Tanday ti kwarto na, Rodea. Ibagag ka nga da ka. Madamdaman to. Dua talatan nagsarsarita. Ah, Tiro, ah, saan kan ang makapagulbod kanya? ah. Amok, no sa dino tinapanan nyo, kadagiti pasurot ni Don Gonzalo. Nagasat ka? Ta saan ka anay raman, anatay? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.